Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya 23 tarík, 6 mac, 2020, aziya mongolbar din añára ekka forai dibi kemon mare. Hás gorí añára zindigi bidecór zobinor mazé así, onora aziya añárar uggúa burá ma, hás gorí honíkiye nái futfita. Aziya añárar dimagottú suniya hoóde añárar bóin híbaye, hás gorí 1 lak thiañ uggúa solor bosta, alhamdulillah. Toi hás gorí suniya hoóde bóin híbare bohót zone bohót tuhumot ókkol, héndilla gail ókkol diyaiyé dé bái, ene kinore hoó zadde. Aziya hoddúr duróttu híba uggúa maiyafua ói ba aziyó. Nur Kamal báiye hoiyé dé, hás gorí Nur Kamal báiye hoiyé dé, hé motafek íba uggúa maiyafua ói ba aziyó, aziya híbaye dún mani dé cíl Laikkaf zila mazé modot ókkol gorí farer. Onora zindigi gal sail gorór, hánasun maiyafuare tuhumot ókkol logór, índa cíl, ó bái, Allah bordac nogoríbo. Kiyólla onora morotfuain ói ba aziyó. Honó ekkán héndilla, honó uggúa maiyafuare 1000 thiañ hélaf gorí faijjé dé héndilla asé? Zetará niki suniyare hétaf gorór, suniyare mani dé cíl, zibáye niki mani dé cíl tuhumot logór, ítarare hoiddé hás gorí. Honó ottó tuáñra koumoré thiañ 1000 thiañ, thiañ 5000 thiañ koumoré faida hásil gorí faijjó? Nofaró. Toi goródde hítarare kiyólla etek goittó ó báiyain, toi mehermani goríyore tuáñra mani nogoillé faida óibo. Hás gorí aññí óilonde onorár bái Muhammod Cáker, aziya añárar bóin suniye híbar torfóttu, alhamdulillah. Uggúa solor bosta loi 1 lak thiañ loi, alhamdulillah. Nani ekka dua goríba diri ani? Hé. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ibá óilde Muhammod Cáker báiyor lombor. Toi ibá óilde Insaniyot TV channelor logu. Toi alhamdulillah, bicí cúkuriya, bicí cúkuriya. Yá ki goijjé sámne aró ettú bec bec gorí bóle toufik dan gorouk. Hás gorí suniya hoóde bóin híbare Allah ye háyat or sehat or mazé borkot douk. Allah híbar beran cádi cáfa gorouk. Hé, cúkuriya, hás gorí añárar Insaniyot TV channelor wasiza loi, alhamdulillah. Hás gorí bicí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.